na puanga Natali le satauro le sasamalema Leneo le satauro e oli oli ai ao Yesu que hizo na fio mai lunga Hallelujah. Yala ba tabani na itaya fo wa mato yoluma. Hallelujah. Mato tifasoa fa malo sia ila upu. Fa mai mai ne ya vanoa fa auro ba ita pena mo mato te toi fa longo ai lo si ufufonga malele te fa manatu ya mato mea uma ona lo lo fa malo wanga lele na ya awa na ifano si to ataso mato whaftairi nei a safo wala whai mai le fia le oli le pese le vi inga e whafo i ate oe a wā oe wā fuahile nei tai au fo. Aleluia whaftai tama. Aleluia ia wanoa wa e tāpena ina mo i mātou te whaamalo sia i ai me whaamawhanwhana i lau upu. Ina ua mātou i loa ua mātou i ai o na aso i ngatai o aso whainga tāta mā tātou ma oele nei tai au. Whamanatu e oe fuafuanga uma whamanatu e oe tāpenanga lau whanau. Wani mea ua le atoa i la mātou tāpenanga. Tama o oe te wha atoa mea uma launga oe ai mātou whanongolongo. Whamanuia iau au na ngā lulue le nei aso whia lava o tutu ma au nai. Tamatu mau lau whau unga i lunga o au na ia whita whea ai lau whau unga mai tumua i se o ian lofi o mātou vai. Aleluia, mātou te au nai e whai lau ngā luenga ma le matau ma le ava. Aleluia, ia te oe. Aleluia, tama whamanuia le au whalongolongo. O ai nisi o le a whalongo le nei tai au. Tama te tana le whalongo, te tana whatasi o mātou loto. Toi tā pena o mātou tangata o maua le awanoa, whaamanuia le nei au nanga Global Kingdom TV, le o na fau le alofa tunoa, Ministries SS o mātou ngaru le ai whaamanuia, wala vai ia na te pena e oe tamai, a wala atua i au whaamanuianga, e ala i lau upu, ina ia tofu maua e mātou umau whaamanuianga, tamata lia i mātou, a mata e oe whai oe. For ilevi inga ya te oyona o Yesu. Amen. Amen. Ia le tua, praise God. Ia, good morning. And sa alofa lava lo inga pele. Ia le ali. Hallelujah. Fata alofa atu ya te oe. Le suafa manu man lo Yesu Kiriso. Hallelujah. Wa le suafa lea. Wata maua ai le manu man lo. Hallelujah. Wata maua ai mea uma fa manu yanga. Ta fe mai ai manuia o le atua ya te oi hallelujah ia o manuia sa ele loa hallelujah o manuia sa lilo yo ta mata praise God sa ta le maua ona oro ta palonga ta ta ile atua manu ta to wola le ustai ta to yai le o langa tuai wa bea oi matangata fou le atali i male afafine o le atua ina wa italia Yesu e avea mali i mawhaaola i lo langa lo soifua malo wola lea
lea ua tamau ai manuia fa'asoa o le atua ia o le ua e sau e fa'asoa atu ina i o uso o lou aiga lou tamā ma lou tinā o lau fanau haleluia o lou atunuu e ua e fa'asoa i ai manuia na e maua ia le atua e lē o manuia o le tino haleluia ua e tofu a tatou ma mea e maua i faina lē tutusa le tamau aiga ia le atua i mea ua maua haleluia i le o mea la ia o le mea lo mana mia le atua ia ola o tagaga vi ia le ali haleluia ia pe ona o fai atu nafi ua umale tatou porkalame o le utusi na ave e kale sia e fitu haleluia te le fautuanga te le tima inga te le mea na faatonu e le tusi lea ina ia toe fai ea matoi polesi ea toi ia maua le mataala i tangata uma haleluia ma ia salamo o le ale mana onga o nei tusi ia te oe ma ule kalesia salamo wani me wale leo na fai haleluia ta ofi mau iai haleluia on mana ia haleluia pe ia launa o fai atu ana nafi o le ato e au talu atu le anga ia le stemi na e whaafafonga ai e le stemi na o whaalongo ai nisi e le o mawhai ona maua uma o le tae ao le nei haleluia o te mana o i toe au talu ia te oe haleluia e le whaape o le ato e whai atu o le toe au talu ia te oe le mana onga o le atua ia te oe lana e kale sia. Praise God, o le tusi atu ia te oe, wa whaingoa i ngoa e kalesia a oe. O oe o le mana mea le whaato a whaia ba, o oe o le atali i ma le afine o le atua na whaia i ona a au. E le na o sesi lai ave e le whiau mō kako uma. Wai le tangata lai, tangata ola, so se tangata ola pe le nei pe le anga o whea le ke iai, o le whiau mō tatou uma. Pi ia le li. Fi au fo i mo tātou tangata whaolaina o e o ta ua o tangata whaolaina whanau le atua le iskako ako akoa ele ai so kako ako akoa o le whaatonu uma mai ko kongo kusi ia haleluia nei o tātou mita i mea whalea o ngā pe o le pese ren kako pese nei ai ngalo ai kako le sa tauro Yesu ka kaunga kako mimika ai awa ua mauai lo wa vanoa malo wa vanoa i le langi ma le ola i whaavavau ia le atua e le tataula ona e nofo pongi sa ka kaunga e iroa lau ngā luenga le whai po atoa po o le lei po le anga po whikawhia inga fo i ka ua pe au le pe au le sami ia ele se tonu ia te oe ngai ai ke ola masalo fia sfuta usanga o vea ta ua mtanga te whaolaina o le aka ke masalo ai le atua le ata te fesilingi le atua i kaimi uma haleluia vi ia le atua ia le wa alu aku alfa le whamanatu ia talo fati ate uto umalava le inga o le atua whanau fatu praise God fatalo fatu le lausunga haleluia bishop tamal fa putonga ala fitele atu mo o tama elia tabai ala fitele atu mo o fa fitele talo tama manvia me uma le alofa le tua ma wa pelo soifua manvia tatu ma wai pele soifua maleola wale au omnanga fa ola ina nganga yala le upu bi ia le tua talo fatu foi lo sunga fatonu Mike Preta mal fatua ya pastor Sarah pastor Mike Preta haleluya familia le tu le nanga Global Kingdom TV haleluya sunga fa fe ngai ngam falitua la to uma mai tato uma o tato ngalu ya ia le tua tai le nanga familia le tu le nanga talo fat foi le ona fo le loftu noa ni mato fa le nganga sunga fa evangelia Pastor Fiwale si mafatu ya hana patalo fatu ya te olua matua le olosiona patalo fatu foi le ainga le tua mai te sepa itiperia good morning and talo falava hallelujah ia le li praise God glory patalo fatu foi le tino ke riso o i lava i fia nei por kalame ia le tua mafia ile por kalame le tua ma le upo le tua familia le tua ilo fina ngalo ia sanga tele pea o manuia ma au fa manuianga ilo fia le upo le tua ia le ali haleluia fatala fathoina ia ainga
Oista se fo ya te ia no vai mai ya te au. Ia vi ia le li. Praise God. Hallelujah. Ia le la atoia talu atu tatou por kalame le atusi a kale si e fitu. Atusi mua mua. Le o ta ua ile. Praise God. Lo ta ua ile whalinga lo ta upe lua. Ia. Whalinga lo ta upe lua. Bi ia le li. O le tusi mua mua na ave le kale si e feso. Whamanatu ia te ati. Oe a whai o se e feso. Ia le whamanatu ia te ati. Oe le e feso. E iloa i ngā luenga. Le hale ngā luenga e feso le whai. O ina se iloa i tu ai ngā lue le te ngā lue ai. O oe o le e feso. Po le arku ai ngā mea le te tu. Ta lofa. Hallelujah, Pastor Samuel Tavao vi ia le li. Good morning. Ta lofa lama whaftai. Whaftai whatalofa. Whaftai fo le whamanuia vi ia le li. Whaftai le avanoa. Hallelujah, o maua zia. Hallelujah, whatalofa I walava lea moa. Praise God. Whamalosi ai le au auna vi ia le tua. Hallelujah. A whaina o le efeso, ma o le efeso. Sika fia mai le atua lau ngā luenga, ma lau ngā luenga. A si toi whamanatu ia te oe le efeso. Le tangata e kālesia. O le tangata e tōtasi. O oe o le kālesia le whai aku iai. Ia, o au o le kālesia. O le tusi whamanatu na ia te oe le efeso. A whai ele o oe o le efeso. Ia, hallelujah, a le whai launga o le efeso. E iei me le atoa ai. O kusi umangi ave kālesi o menga le lawe ai whai langa e le eisi tonu ia I tātou kākou ke ola. E ile kaimi kākou ke whisiri ni ai le atua. E ile kaimi kākou ke le ato atoa ai. Ai whaafetai I le atua malona ato atoa. Le kau wha ako ai lo tā le ato atoa. Ea, wā me le atoa ia te oe I lau whaamatala ina. E whaamatala I le atua I lona ato atoa vi ia le li. E kale sia le efeso. Vi ia le tio. Ma lole onu sai. Sila fia mai le atua mai le langi. Sila fia Yesu lau ngā luenga pa mai a. E te le whaavai bai. Hallelujah. E le whaavai lau ngā yoi ma lau ngā lui. E te tauti ngai le ngā luenga. Ona ole suwafa o Yesu. Mahanaia ia. Mahanaia ia ole whaamanatu. E ke le o alu o se tangata. E ke le o alu o se ingo se tangata. Wa kako ke le o le langi se ingo se tangata. Po se ingo se profeta. Ai ke alu o Yesu. E si sina lo wafu e te tauti ngā le whema iei Paulu. E ke alu amalo mauki ngoa e le whaale au ngā ina lo tauti ngā. Hallelujah. E ke whai mauti noa. E te ngā lue mauti noa o a whaafita auli ma mea e o mai ate. Oe wa iai whaafita auli ngā venga. So se mea e ke iai le toftofoina. Aia, mai eke ongo sai mea uma. Eke le whaavai, eke ngā lue malo tauti ngā le ngā venga. Ona o ai, ona o Yesu. Ele onga o fiu, ele onga o Breta, ele onga o Elia, ele onga o ai le ai. Ona o Yesu. Praise God. Hallelujah. Vi ia netua. Praise God. Ai le mea lai nisi a Efeso. Mānai ale ngā luenga. Mānai ale tauti ngā. Mānai mea uma o lo whai. Ai le mea lai nisi. Whamaia, wa etu ua le urua I alofa. Whako fo iso se mea kako ke whaia. E ai ale nisi. Hallelujah. Ai esena mānai o toi whamanatu ia te oi o le mea le nisi. E mangaku wange o lai lilo le sila whanga le atua. Le ai le sila fia Yesu. Ngai whaia ma le nisi au mea ngai whai. O le whaia malo iloa la me le whai. Praise God. Whamaia, ua e feso le ulua I alofa. Taimina la usi fia ngai ma Yesu le taimina sawa I tutonu. Nga lue ai ma le loto atoa au na I le atua ma le loto fia ma le loto whamaoni e le whaavai se me kasi. A le whai mai sao a Yesu ia ki o Efeso. O le ngai ke ngā rue male fia. Ai ke lole mea ngai ke oi. Wa etu ua le ulua I alofa. O longa binga. Ia. E esele mea le ia Efeso. Pei fo ilele o laua faa. O iei le mea laua. Wa kau suia longa. Lana ngā luenga. Pei wa kau mou longa. Pei wa kau mou longa alofa I le atua. Le wha mai. Wa etu ua. Lo ua I alofa pei wa kau fai fo ngā le wha kem.
Wale a toa lau ngā luenga, wale whaia mai le loto, au whai ni mea fwoi nere se ave ia ngā me, wala pa ngā o ame, wa maua ave. Wale tutusa lo walo whai le amatanga na e ngā lue ai, ma le kaimiri ngai. Wa e tu ua lo lua ia lofa, o ngai ke ngā lue, o ngai ke ngā ioi, o le te au na aia, wa le kukusa lau ngā ioi. Wa e tu ua. Praise God, hallelujah. Li ia le tu, mana ion wha manatu. Nanga iei kaimi kākou ke ngā lulue ai. Iei kaimi kākou ke mga kuange ai. Se wakele ame, wa whai se wakele ame, wa ave ke lei lopo le arko. Ke lei lopo fe ave iei mea. Hallelujah. E iei li taimi e sui a iou langona. Ili kaimi pe wa kausui ai lau au nanga i le atua. Wale kukusa ma le kaimi mua nga e sa whape ngā uma kākou. E langa fo i le kau ke ngofa ma ai winga o istangata. O le ke kau au mai a mea de o langa o le sika ngaka e kau kampea ai launga o la ai manguia la ai ngai ai le ai la ko me o fai le lo e se ame manguia i fua la ko via kele me ave ngaka la le ai le ngai oi o le me o fai o le me o le fai le le wa ka wa we nga mo lo fai me le hallelujah wale tutusa hallelujah wale tutusa wa ka esele me ave ye lo fa mua ale fai mai sa o ai Yesu. E feso mana ia ngā luenga. Mana ia lo tauti ngā. Ma lo ono sai ngā luenga. Ale mele misi. Wa e tu ua lo wa ia nofa. Hallelujah. Ia le di. Yo le ase maa ngai o kako. Kako me fai pe a fai o le fai fa kem. Pe fo lele wa fai a wale ai se loto tele. Fo lele iai se o le mea e maua ape. Praise God. O le mea wa iai fai. Pe ia se mea kau nga fai. Wale tutusa lo wa lofa ile atua. Le kaimi mua nga e alui. Ma le kaimi ngai. La leo winga fa kem. Wa kau fa kem ula nga ioi. Ia le atua. Praise God. Hallelujah. Le lai fai mai e ilo le atua. Ia e toi fo. Praise God. Hallelujah. Le fai mai e le tala. Wa o loa ole nei. Ia e manatua. Wa o loa se me ia te ono wa e tu ua lo wa ia lofa. O le ne ia e manga kua. Ia e manga kua le mea nga e pa uai o inga la bea ia oe. Ia e mana tua le mea na e pa uai o ke ofo. Ala le mea fai. Pe wa e kau le tali tonu wina o mea la fai. Hallelujah. Praise God. Hamai. O le ne ia e mana tua le mea na e pa mai ai ma ia e salamo. O ke ofo iso le mangkua le mea nga e pa umai. O uia wa opa i o ubauki ngoa le mea nga opa uai. O ke le koe fia foi kua. Wa makua i o le koe fia foi kua. Wa owi loa le leanga o le mea nga opa uai. Hallelujah. Owi loa. Wai le koe fia foi kua. Hallelujah. Vi ia le tu. O le fai mai. E mangkua. E feso. Ia e mangkua le mea nga opa umai ai. Hallelujah. O ele tangata e kale sia ma le tangata nga lue ma le tangata au auna ma le tangata mala awina ele atua. Hallelujah. E manatua le mea pa uma ia ele aise ako o mea o lo e faia. Te waka waku yake oe. Ia e salamo o longo minga ia ele mea ngai misi. Praise God. Fai ele ai o te vavea watu ia te oe. Ele kai me fau ese ai ele akua lau tu ngala nepa. Ade ese le mea ngai ake oi. O kase ele fia ese singa mea. Hallelujah. Ele fia ese singa mea. Polonga nga lue ma au na aya. Ele kai me fau ai mea le. Tu kako va ai aku le kele o tangata ke usiano. Ma tangata ngā lulue. Ia kako va ai aku ku mai walengi mea. Ma fua sia ele salamo. Ele fa longo le upu le atua. Lai fai ama le mauki ngoa langa mea lai fai. Le fai mai. Fai ele ai. O te pabe alu atu ia te oe ma ave ese lau tu ngala me pa ine mea tu wai. Pe fai e ke le salamo. Hallelujah.
Praise God. Mga yan mele ya ke ingo nga luenga la mikalata ki le fia la fo le fia ya le tua. Hallelujah. Ai mele mis. Ya ke oi. O le ala ka wa nga e aru ya. O le me ke ingo ya ko e fo ya. O le ala ka wa la le fa mai le tua. Wa e ku ua le ua ya lofa. Aya. E tu ua. Na la mana o le fa mai ya ke oi. Salamo. Ya ke ua ave se la wa tu ngala me pa. Hallelujah. Ia le tu olo ia fa manu yanga ila lumai. Wa e malama was ka ko lo fa manu yanga. Fa tanga ia te ole la awole ola pe afa i salamo mai ko fo i mai. Fa tanga ole la awole ola le la awolo tono pa taso le tua. Ma e ulu fale atu ile ai. Malona matango fie. So se mea e ila nga kong. Ya le wala wa kule konyo Efeso. Efeso afa i salamo. Ko whaakanga oe ki la awole ola e ki pai mai ea. Hallelujah. Abatu ia te oele la awole ola. Praise God. Hallelujah. Ole whamalosi mo oe Efeso a whai olo e ola i leo langa lea wa e tu ua leo rua ia lofa o lea tua. Hallelujah. Ole whautuanga mo oe Efeso. Salamo. Salamo. Hallelujah. Ma ia e tu e fo i au ngā luenga lei. Tu e fo i lea tua. Hallelujah. O le whamanatu mo le kalesia no na lua, o le kalesia i Semrana. Aia, o whaitau le nei e kalesia o ka semana ia a Semrana. Whamanatu ia o ele Semrana le tangata au auna. Hallelujah, male fia mal whamaoni. O ka mana i o mea e tele le ko kongo Semrana. Ia o ele Semrana. La sila fia mai Yesu mai le laki lau ngā luenga. Se lau pasene Semrana. Hallelujah, vi ia le tu o whamai. Hallelujah. Wa e nga lue ma le popoanga. Wa e whaapuapuanga ina oe ono o Yesu. Wa e matipa. Wa e ta mau a inga. Ki makipa le kingo ai ta mau a inga i le ola whale anganga. Ta mau a inga i manuia o le atua. O a manuia o le atua. O le upu o le atua. Le te nga lue ngai malfia fia. I ke le pipole a. Po a me maua. O le ale me ke maua. O le ale me la i o rima ave e whaiei lau taulanga. O le vaai ala langi a ke oe makipa. Ai leilua o oe o le tangata ta mau a inga. Hallelujah. Praise God. Ta mau a inga i le atua. I manuia o le atua e loa i lau sabari o au me fai o a mea uma. I lau tautala o lau ngangana o lau ngā ioi. Semrana whamaoni te le whanangolong ti ngā ke le vavai lau maka. Hallelujah. Ke le au mai a fua kopi mai fua mea isi fai ai au mea. Li ia le atu. E ke nei popole foi le fai upu atu tangata i ate oe. Ki nganga makiva ai alu ai fai la mea. Ki nganga le eise mea. Ai alu ai fia. Fia akua ia o le fia pa ia. Upu ia matala. Upu matala tangata. Fa fia ami o tonu tangata i utai. A kanga kaloloku foi. Ulisia kanga kaloloku ngai fai a oe. Ia. Praise God. Femi o lako o iukaia ai lei o lato su nako o satani. Praise God. O isia kanga kaloku ngai kiki ngai. Hallelujah. Aya. E ke le whaalongo iai aia. Vi ia le atu. Wha mai ale le wha manatu a Yesu ia ke awa e ke fefe ia la konga. Awa e te fefe iai. Ma awa e te fefe mea ia le angai mai ti ngā ma mea ia le angai mai. La oe ave oe, la oe momori oe, la su ese mea ya, su ese mea mauai oe. Fau leanga ya te oe. Hallelujah. Ale fai mai ai. Ole ala ko fa poponga ina oe abe il fal pui abe lea mea fai de moli mau pipelo ya ke oe lea mea ngai fai ya. Hallelujah. Ia le ali a. Le ala to fa poponga ina oe ma tofo ina oe. Ale ala tana Yesu ya te oe. Whaamaoni se ia o oire oti. E le aima se mea o misi a Semrana. Se lampa senge Semrana. Ai pauli mea le whaamalosi i Semrana. Whaamalosi mea i o le anga i mai. Ia. Mai ia mata ala i tangata ia. Mata ala i lisi o usu. Nanga laia i o le whaakasi seito ma titania. E
Praise God. Yale tu. Kwa sababu kama auni sio yale kubawa na au oil ni haleluya. Mfano ni ya wiki. Kwa hiyo
Yesu wafo Yesu ele abia no wafo ime etanga tanya to eta wafo ya mo ile ese to hallelujah ese como ese oye que no fue ni ya no fue aquí o sea también que lo como a mí ya que pues a eso me que no fue a veces ahí es bajo el ah está ótimo y es bajo eso que le hace y se ah le había algo fue idea me hacía eso bajo eso Olay se oye Yesu, olay muy Yesu, olay ka ofi mau Yesu, wafo Yesu. Salafu sama, haleluya, fadai mo fa mania, yaleli alfas sama, mania fa so yasu, yaleli fa salo, mania kirona, yaleli alfas mo uruma tua, praise God, haleluya. No fue olay no fue ali, sa familia. Hallelujah. Na telefa tia saya iman sangat saya mo ya antipa. Sa fasyo tia ya tipa nele le fali sa saya. Ay familia na telefa tia ay no fasyo tua ya na o ya tipa. Hallelujah. Ay na tia tia ay sa fasyo. Maya sa office na sa pa mulai mungkin lagi dia kasih hukum dia sangat saya sangat detail sangat faz lema haleluya kama la foi da tudo nele leu essa sama uma pala haleluya sangat safa au soso haleluya sangat faz anga sangat sai tudo olha la como haleluya viene tu esa se le parece pero pues agua ya sea una ya hoy no voy a hacer hoy esta oficina para vamos ya haleluya voy a hacer hoy esta oficina voy a que no fue lo que fue